Тоҕус томтор оттон биллэн турар эмиэ күүстээх боотурдар киирсэр көрүҥнэрэ. Үксэ барыта силовой көрүҥ буолар, ол иһин чэпчэки ыйааһыннаах Биир дойдулаахтара күүскэ киирсэ ыалдьаллар атаҕаттар. Байбалга. Силовой Антон буолар. Мин тутта! ити Дыгынныыр иин кэннэ тоҕус томторго киирсибэтэ. Дыгыҥҥа эрэ киирсибэтэ. Эҕэрдэ Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ саха төрүт көрүҥнэрин сэҥээрэн, интэриэһиргээн көрөөччүлэр ол курдук Айрон устар бөлөҕө Боотур Уус стадионугар кэлэммит тохсус төгүлүн ыытыллар Степан Алексеев үрдүк аатын сүгэр тоҕус көрүҥү түмэ тардар тоҕус томтор оонньууларын сырдата кэпсии-ипсии кэллибит уонна бүгүҥҥү күрэххэ күүстээх-уохтаах сымса быһый боотурдарбыт уопсайа уон буолан хоруттардылар уонна кинилэр сытыы киирсиилэрин биһиги канаалбытыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Мин муус сүрэҕим көҥүлү таптыыр өйдөөбүт иһэх кыланыы тоҥмут үйэҕэ бүтэһик кыргыһыы биир эрэ суол өл эбэтэр тыын туох эрэ күүтэр күрэнии биитэр тиллии кии эбэтэр киһи айбыт айыы биллиин онтон мин батаһым эрэ хоторунан кииттэр биэни миигиннин бу тиһэх күн көрсүүгэ көҥүлү көрдүүр эрэттэр күүстээх эрэдэр туора туран хаалбат хорсун санаалаах байэлээхтэр орто сир омугун кэскилин иннигэр иҥэрдим илбис тыыны Эйэлээх олоххо баҕаран хаан үрэҕин толорон тохтото сатыыбын Сиргэ түспүт оҥоһуум орто сиргэ көҥүлүүр диибин Тоскуйбат кутум сүрүм тохтоло суох эн тугу ирдиигин Омугум уонна төрөөбүт дойдум айылҕа айбытынан олордун Үөскээбит борбун көмүскэрбин тимир куйахтаах үҥүүнү туттум Билигин күүстээх эрбиллин киим өрөгөй ырыа тыыныллыырын Мин ийэм алгыһын ыламмын сүрэхпэр иҥэрэммин кутталы кыйдыыбын Охтохтон охтума, саалахтан самныма диэн эппит тыллара Сүрэхпэр көҥүлбүн көтүтэн биэрэр курдуктар Сүрэҕим бэйэтин түгэҕигэр санаалаах Мин санам тирэхтээх, мин санам көҥүллээх Көҥүлүм халланнах, көҥүлүм муҥура суох Көҥүл ботурдар, дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар, дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар, дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар, дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар, дойдубут, дойдубут туһугар Тэра күндү көрөөччүлэр, бу билигин аайы мандат түмүктэннэ. Оннуттан бу биһи иннибитигэр Дмитрий Петров турар былырыыҥҥы Бүлүү Боотур кыайыылааҕа. Оннуттан быйыл Бүлүү Баатыр уонна тоҕус томтор иккиэн тэбис тэҥҥэ буола тураллар. Оннуттан тоҕус томторго кини бастакыта сүрэхтэнэ кэллэ. Оннуттан туох ханаалаах турарын ыйыталаһыаххайын. Дима Төкээһэнэн уонна дьаттан Бүлүү Боотуру былырыын кыайбытын, оннуттан быйыл тоҕус томторго эйигин туох ханаа сирдээн аҕаллай? Оттон Бүлүү Боотур открытай буолбута быйыл онно тоҕус томторо кытта кыттыахпын баҕарбытым ыраатта. Бастакы эрэ ыһылым буотах. Кэлиэхпин баҕарар этим, но Бүлүүбэр син биир бара турааччы. Онтон быйыл Бүлүү Боотур открытай, тоҕус томтор открытай буолан, бэйэм Дьокуускайга баарбын, төлүһүн чугастыы диэммин манна тоҕус томтор быраҕылыы таарыйа кэлэбин. Эмиэ да силовой соҕус көрүҥ ыйааһыным улахан, билигин бэйэбэр бассыа диэммин кыратык эрэнэммин кэлэбин, кэллим. Оннотон маннык сүрүн боппуруос баар, холобура таас көтөҕүүтүгэр кумахтаах куулу көтөҕүүгэ эмиэ үрдээх үрдүк барааччыгын, оттон бу манна тоҕус томторго бэрэбинэ дии. 105 киилэлээх диэтилэр дии. Ол онуттан туох хайдах анаалаах тураҕыный, ол бэрэбинэни таһасын тутан хабан көрөҕүн булай. Тутан хабан көрөбүн. Отон хэп ким биир кыайыахха хэп хас дэриэбинэҕэ улааппыт уол маһа көтөхпөтөх үһү да дьиэбиккэ диэри. Ким биир көтөҕөр көтөҕөр буоллахпына хааман барабын. Олох кыайыам уо диэн элбэппин атаа ким биир көтөҕөн кыайыахпын сөп. Тэрэллээхпин онно. Онно то билигин хайдах спортивнай турукка сылдьаҕыный бэйэн ис туругун хайдах? Тон бэйэм ис турук үчүгэй. Бэһэ уже киэһэ манна кэлбитим. Уже иһин холон туран иһин уже үөрэнэ сылдьабын. Оттон иһин уже как бы туохпун аастым диэби курдук. Иһин уже үөрэнним. Хассыҥҥа өссө үчүгэйдик буолан туруом. Онно хассын үчүгэй күрэхтэһиини көрдөрүөм диэн. Да, оннуттан кыттааччыларга, тэрийээччилэргэ бэйэм баҕа санааны эҕэрдэ тылларын. Кыттааччыларга тон хассыҥҥы күммүтүгэр ким бэлэмнээх, ким үчүгэй дьарыктаах Ким кыайыыга дьулуурдаах кыайдын. Бэйэм да кыайар киһи өссө үчүгэй буолуо да. Оттон туох баарынан киисиэхпит уонна Чурапчы олохтоохторугар, дойдулаахтарыгар, көрсүбүттэригэр, манна размещениеҕа ылбыттарыгар. Улахан махтал судьяларга уонна тэрийээччилэргэ эмиэ махталбын тириэрдэбин. Да, онно ситиһиини баҕарабыт икки күҥҥэ дьэ тоҕус көрүҥҥэ илистии буолар. Махтал. Да, кытаат. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, отто тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньууларыгар тоҕус көрүҥҥэ бастакы көрүҥмүт саҕаланара бэрт кыра бириэмэ хаалла. Оннуттан ол саҕаланыан иннинэ биһиги махтал тылбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу биэрии тахсарыгар спорду өйөөбүт Ночная охота маҕаһыыҥҥа, оттон Ночная охота диэн маҕаһыын булчуттарга, эр дьоннорго аналлаах, онон сорсуннаах булчуттар байанайдаах Эр бэртэрэ тиийэҥҥэ хайаатар даҕаны ночная охота маҕаһыыҥҥа сылдьан уонна оттон тоҕус томтор оонньуута тахсарыгар күүс-көмө буолбутугар бары махталбытын биллэрэн барҕа махтал тылларын аллара суруйуоххайын, оннуттан күрэхтэһиибитигэр киириэххэйин. Бүгүн түөрт көрүҥ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги буллаҕына бу бүгүҥҥү биэриибит тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Ночная охота маҕаһыын атыылыыр точкатыгар кэлэн турабыт. Оннуттан бу аадырыһа Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр турар Кирова уулусса 18 нүөмэрдээх дьиэтигэр Б блокка Сити Маркет атыы-эргиэн дьиэтигэр баар. Оннуттан бу көрөрбүт курдук үрдээх элбэх удамыр сыаналаах элбэх табаар ассортимена баарын көрөбүт. Оннуттан бу маннык курдук эр дьону булчуттары байанайдаах бултаах буоларгыт туһугар барыгытын ыҥырабыт уонна таһалкы табаардары көрүөххэйин. Ол курдук Ночная охота маҕаһыынтан саамай сүрүн уратыта диэххэ да туох буолар. King Hunter диэн биллэр бу булчуттарга аналлаах таҥаһы, сабы бэлэмнээн таһаарар тэрилтэ официально дилердара буолаллар. Онон үрдүк хаачыстыбалаах таҥаһы кэтэҥҥит, эһиги байанайгыт өссө үрдүк таһымҥа таххан биэрэр. Тэ ол курдук маҕаһыыммытыгар сүрдээх элбэх квадрокоптер арааһа баар. Көрөбүт. Оннуттан билигин хаамай атыыга флагман диэн этиэххэ нууччалыы эттэххинэ ол курдук DJI Mini 4 Pro диэн үрдээх дьон сөбүлээтэ уонна үрдээҕин туттар буоллулар. Онон бу кини туһунан кылгастык кэпсиир буоллахпына 4-5 мүнүүтэ көтөр батареята 15 километрга тиийэр биир батареята онтон кини үс батареялаах ол аатыттан Үрдэ элбэҕи эһи уһулуоххутун сөп. Көтөр радиуһа 5 километр буолар, оннуттан хаан үчүгэйэ зума. Үрдэ үчүгэй, ыйааһына чэпчэки, оннуттан дьэ сылдьарга дьоҕус көрүҥнээх, онон кэлэҥҥит, көрүн, сылдьыҥ, атыылаһыҥ. Да, оннуттан бу көрөрбүт курдук оптическай прицеллар бааллар, оттон ол аата оптика дии, норуокка ааттарынан. Онно то Айрей фирма диэн таан дойдуга эмиэ үрдээх күүскэ биллибит аатырбыт фирма буолар, оннуттан Оптиката да баар, тепловизора да баар, онон булчуттар хайаатар даҕаны кэлэҥҥит, куоракка эрэ кэллэргэ хайаатар даҕаны бу маҕаһыыҥҥа киирэҥҥит көрүҥ, оннуттан булка-алка сылдьарга, сиргэ-уокка сылдьарга туһалаах малы алы ыларгытыгар ыҥырабыт. Армитек фирма фонарьдара бааллар, сүрдээх элбэх көрүҥҥэ, оннуттан камера араастара эмиэ бааллар, холобура DJI Osmo Pocket, DJI Osmo Action 4, GoPro, оннуттан бу бултуу сылдьар кэмнэргитин, олоххут араас түгэннэрин эһиги камераҕа устуоххутун баҕарар буоллаххытына бу Ночная охота маҕаһыыҥҥа эмиэ бу инники күөҥҥэ сылдьар камералар араастара баар. Дьэ уонна бу курдук этэн тураммыт Ночная охота биир эмиэ сүрүн уратытын этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук араас табаардарга алтаттан 12 ыйга эн төлөбүрэ суох рассрочка ылыаххын сөп. Оннуттан холобура эн улууска бааргын эбэтэр тэйиччи бааргын хатаан кэлбэт буоллаххына эйиэхэ үлэһиттэр сүбэ-ама буоланнар онлайн заказ оҥорон биэрэллэр. Онон булчуттары, эр дьоннору байанайдаах буоларгыт туһугар тобу Ночная охота маҕаһыын өҥөтүнэн туһанын, барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан бу канал көрөөччүлэригэр, сурутааччыларыгар биһиги этиэхпитин баҕарабыт. Ночная охота маҕаһыын биһиэхэ өйөбүл буолбутуттан биһиги олуһун диэн астынабыт. Ол курдук спортка бу курдук биһиги бэйэбит уолаттарбыт, урбаанньыттарбыт киирэн истэхтэринэ спорпут өссө үрдүкү чыпчаалга тахсыаҕа, спортсменнарга өйөбүл баар буолуоҕа. Онон түгэнинэн туһанаммыт Ночная охота маҕаһыыныгар биһиги ситиһиини баҕарабыт элбэх атыылаһааччыны уонна оттон байанайдаах булчуттар куруутун бу маҕаһыыҥҥа кэлэргитигэр ыҥырабыт. Дэгүндү көрөөччүлэр, оттон биһиэхэ билигин тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньууларыгар бастакы көрүҥмүт Боотур стадионугар ыытыллыаҕа, ол курдук бэрэмэдэйдээх сүүрүү буолар. Бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ уолаттарбыт оттон уон буоланнар эрэбиэй түмүгүнэн тахханнар биир-биир сүүрэллэр, бириэмэҕэ бараллар, онуттан бастыҥ бириэмэлээх бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис диэн ити курдук бэрээдэгинэн барыахтара. Былырыыҥҥы тоҕус томтор оонньууларыгар бастакы миэстэҕэ эрэллээхтик Давыд Колесов таххыбыта, иккис миэстэҕэ Станислав Андросов, үһүскэ Алексей Ефимов, төрдүскэ Павел Друзьянов, бэһискэ Владимир Федоров таххыбыттара. Онон онтон быйылгы бэрэмэдэй көрүҥэр ким бастыҥ буоларын билэрбит олох аҕыйах кэм хаалла. Уолаттарбыт бары кэлэннэр эттэрин-хааннарын уһуннардылар уонна то күрэхтэһиибит этэҥҥэ аастын диэми биһиги алҕаан тураммыт күрэхтэһиибитигэр киириэххэйин бастыы көрүҥмүт бэрэмэдэй көтөҕүүтэ. Ата быйылгы тохсус төгүлүн ыытыллар Степан Алексеев үрдүк аатын сүгэр тоҕус томтор оонньууларыгар уопсайа мандат түмүгүнэн уон боотур уһуруттарда. Ол курдук Чурапчыттан Сэмэн Аммуохап, Чурапчыттан Байбал Друзьяна былырыыҥҥы боруонса призер, 2022 кыһыллаах түһүлгэ кыайыылааҕа, Муома улууһуттан Алексей Ефимов, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призер Давыд Колесов, Чурапчы улууһуттан атах спордун маастара бу түһүлгэ сүрэхтэнэр Ньургун Лавров, Таатта улууһуттан Архан Максимов, Бүлүү улууһуттан Дмитрий Петров, Бүлүү Боотура, Амма улууһуттан Мирхаттим Рахматуллин, Нам улууһуттан Антон Тойтонов уонна Ньурба улууһуттан Ньурба Ньургуна былырыыҥҥы түһүлгэ кыайыылааҕа Владимир Федоров. Онон састаап быйыл сүрдээх күүстээх, Хайа Боотур аата үрдүкү үктэлгэ буоларын оттон түһүлгэ эрэ көрдөрүөҕэ, оннуттан уолаттарга биһиги сытыы-хотуу киирсиини көрдөрдүннэр диэммит кэтэһэбит, күүтэбит, оннуттан бастыы көрүҥмүт бэрэмэдэйдээх сүүрүү буолуоҕа. Чуҥдарар чараҥнаах Чурапчым дорообо. Чурапчым сулуһа төлөннөх сүрэхпэр Чараҥым суугуна мэлдьитин кулгаахпар Тайтаран этимэ талабын дойдубун Таптыыбын саныыбын ханна да буолларбын Чуҥдар чараҥнаах Чурапчым дорообо Үтүрдүк сулустаах тоҕустуур томтордор Толору кымыстаах чочунай чоронноох Үтөкэн үгэстээх үлэһит ыччаттаах Чара, Давыд Колеса барда. Тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньуутун бастакы түһүмэҕэ саҕаланна. Дара Давыд Бардамедайын сүгэр 87 киилэлээх. Онно билигин да финишка киирэрин көрүөхпүт. Уурда уонна фиништаата. Давыд Колесов. Давыд, былырыҥҥы бириэмэни түүн ду? Былырыҥ өйдөөбөккүн да. Ата кара бара тииппэтте де. Чакытаат, өннер. Сүүрүү ыстанааччы. Дара старт барында. Меркатим Рахматуллин бәрэмэдэйин ылла. Бәрэмэдэйин ылан баран дьэ тэтимин ыһыктыбакка бэккэ баран иһэр. Билин эргиэн баан кэлэн бәрэмэдэйин сөпкө ууруон наада. Өскөтүн манна Сиргэ таарыйар эбит буоллаҕына, кини тиийэн көннөрүөхтээх. Дара уол уурда уонна финиш. Миркатим Рахматуллин Амма. Давыд Колесов көрдөрүүтэ 18 секунда 15 дэһээтэ онтон билигин Миркатим Рахматуллин 19 секунда 32 хуотай диэн буолла. Дара старт барылынна. Дара! Быйылгы түһүлгэ кыттааччыта Аркан Максимов Таатта улууһа. Үрдээч үрдүк эргийэн баран кэлэн иһэр. Бэрэмэдэйин ок дьарада бүдүрүйүү буолла! Бүдүрүйүү буолла! Турабыт уонна да хайаатар даҕаны маны ууруохтаах. Кини коньякка ууруохтаах. Дьэ, доҕоор, ити Шиповканы үүрэр сүүйтэриитэ инньэ сытар буолуон сөп курдук көрдүбүт. Кыратык бүдүрүйдүн даҕаны дьэ эйигин бэрэмэдэй умса тардан түһэрэр. Бар! Бар! Уонна Архан фиништаата. Дьэ, Болуодьа бэлэм. Старт бэрилиннэ! Владимир Федоров! Дьэ да, бэрэмэдэй туора-маары тардыалыыра сүрдээх, 87 киилэлээх бэрэмэдэй. Дээрэ, илиигинэн үлэлээ диэн хаһытыыллар. Болуодьа туох баарын ууран да финишка чугаһаата. Финиш! Владимир Ыарахан баайбыта. Ничего. Былырыын бэһис буолбута Владимир Федоров. Дэрэ түһүлгэҕэ Павел Друзьянов Чурапчы чулуута. Быйылгы Дыгын оонньуутугар кыттаары сылдьар. Бэйэтин туругун тургутуна сылдьар. Тоҕус томторго былырыын үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыта. Бэрэмэдэй сүүрүүтүгэр, бэрэмэдээх сүүрүүгэ төрдүскэ таххыбыта. Павел Друзьянов дэрэ барда Байбал. Биир дойдулаахтара күүскэ ыалдьаллар Байбалга үрдээх үчүгэйдик тэтимнээхтик баран иһэр. Эргийдэ уонна дьэ билигин бэрэмэдэйин кэлэн ууруохтаах. Бэрэмэдэйин уурар, уурар Байбалы көрөбүт, уурда уонна фиништир. Дьэ доҕор. Хайдах эрэ манна көрөрбүтүнэн Давыд Колесов бириэмэтэ куоһарыллыбыт курдук буолла. Алексей Ефимов стартка бэлэм. Алексей Ефимов Муома. Старт бэрилиннэ. Дара Алексей Ефимовы көрөн кэбиһиҥ. Олох тэтимнээхтик баран иһэр. Илиитинэ сүрдээх үчүгүйдүк үлэлиир. Эргийдэ уонна да Давыд Колесов бириэмэтигэр үлэлиир. Хайаатар даҕаны олох кыайарга дьулуһан. Оо! Дара умса барыы буолла. Шиповка, Шиповка баарын биллэрдэ уонна фиништыыр. Дара Ньургун Лавров бу күрэхтэһии дебютана. Төрүт многоборье бастыгыта холоно сылдьар. Старт бэрилиннэ. Ньургун барда. Атах оонньуутун маастара. Ньургун Лавров Чурапчы атын элбэхтэ. Дорҕоонноохтук ааттаппыт, ыччаппыт. Көрөбүт. Дара уурда уонна фиништыр. Бэйэтэ Дьэ эрэ, доҕоор. Көрүөххэйин. Сэммэн Аммаха тоҕус томтор оонньуутугар боруонса мэдээли кэтэ сылдьыбыт Сэмэн Оммосов барда. Сэмэн Оммосов барар да барар. Уол оттон билигин толору ыйааһына 90 киилэни лаппа үктүүр күүс-уох баар. Көҥүл тустууга спорт маастара хандьыдаат. Дэрэ! Оо, килиитэ кыбылынна! Оргууй устар Бүлүү өрүс уутун этигэр хааныгар иҥэрин Дмитрий Петров барар да барар. Ок, дьара эргийдэ. Уонна билигин бэрэмэдэйин ууран баан фиништыахтаах. Бэрэмэдэй туора-маары тардыалыыр. Дмитрий Оп! Дьэ, уурда илиитин баттатыы буолла уонна түмүктээтэ. Бэрэмэдэйдээх сүүрүүтүн Дмитрий Петров, Бүлүү. Чэй диэн буолла. Старт бэрилиннэ. Антон барда. Давыд Колеса бириэмэтигэр үлэлииллэр. Билигин икки спортсмен 18 сөкүндэ көрдөрүүлээхтэр. Антон да бэрт тэтимнээхтик үчүгэйдик иһэр. Билигин бэрэмэдэйин уурда даҕаны фиништыыр. Ах, дэлиибитин баттатыы буолла. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, бастакы көрүммүт түмүктэннэ. Ол курдук бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ эрэллээхтик былырыыҥҥы көрдөрүүтүн бигэргэтэн Мэйэ Хаҥалас Боотура Давыд Колесов бастакы миэстэҕэ таҕыста. Иккис миэстэҕэ Чурапчы чулуута Ньургун Лавров таҕыста уонна үһүс миэстэҕэ Амматтан Амма ааттааҕа Мирхатим Рахматуллин таҕыста. Төрдүскэ Владимир Федоров уоннаттан салгыы инньэ испиэһэгэ эһиэхэ таблица таһаарыахпыт. Билигин биһиэхэ тутум эргиирин көрүҥэ буолар. Ол онуоха дылы биһиги Давыдтан тиийэммит иһитиннэриитэ ылыаххайын. Старт бэрилиннэ. Бириэмэ холбонно. Уолаттар аргыый эргиирдэрэ хаҕалаатылар. Онно билигин Манна бириэмэни ыалдьааччылар бэйэлэрин секунданнара барытын чопчу этэн иһэллэр. 15 секунда хаалла. 15 секунда хаалла. Дьара, эргиэн иһэбит. Дьэ, бүтэһик эргиирдэрэ олохтулуур. Хаамый дьэ бүтэһик туохха күүскэ барыахтаахтар. Харыстыыллара суох. Дьара, Сэмэн эргийдэ, Антон биир эргиири киирдэ. Время. Сэмэн бүтэһик эргиитэ ааҕыллыбата, көрдөрүүлэрин истиэхпит. 31 эргиир. Антон Тойтонов көрдөрүүтэ 32 эргиир. Антон Тойтонов Семен Аммосов көрдөрүүтэ 31 эргиир. Уолаттар икки сиирэ халтыылах кылмыччы кыттааччылар Дьара Давыд Колесов уонна Мирхатим Рахматуллин таҕыстылар. Мэҥэ Хаҥалас уонна Хорошотиктаах Рахматуллин Владимир Шологонов таххан сүбэ материалдар. 15 эрэ күндэ хаалла дьэ киирэллэр уолаттар Мирхатим туох баарын ууран туран киирэр Давыд күүскэ үлэлиир. Дьэ Давид Колес Колесов үрдээччи оҥорор. О, Мирхатим тохтоото. Время. Төрдөн бес эргиир. Давыд Колесов. Давид Колесов көрдөрүүтэ. 33 эргиири эргиэн Амма Баатыра Мирхатим көрдөрүүтэ 33 эргиир. Старт бэрилиннэ. Аркан Максимов бастакы помоска, иккис помоска Алексей Ефимов. Ерба Алексей Ефимов үрдээччи техникалаахтыгар гиэр уола өттэ. 15 эрэ күндэ хаалла. Олох уоттар этэргэ дылы, бүтэһигэр дылы, тиһэҕэр дылы үлэлииллэр. Төрдөн аҕыс эргиир буолла Алексей Ефимов. Ох, диэн тайанан бистэ. Время. Төрдөн эргиир Архан Максимов Архан. Төрдөн эргиир. Дьэ Дмитрий Петров уонна Байбал Друзьянов таххан эргиэллэр бу уолаттартан Дыгын түһүлгэтин улахан тыынын эттэринэн-хааннарынан билбит уолаттар быйылгы түһүлгэҕэ Байбал Друзьянов кыттыыны ылар. Дмитрий Петров былырыыҥҥы Бүлүү Боотурун кыайыылааҕа быйылгы Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылбат. Ол эрэн дьэ кини билигин тохсус төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньуутугар кэлэн тутумун эргийэр. Тутумун эргийиитигэр сүрдээҕин эппит курдук көрөбүт. Туохтан Байбал Друзьянов Биир тэтиминэн 2 мүнүүтэн толору үлэлиирдии барда. Сүүрбэ күндэ хаалла. Байбал өссө тэтимин эбэн биэрэн наада. Нара 15 секунда хаалла. Үрдээҕин ыытылла хаһытыллар. Байбалга ыалдьаллар. 10 секунда хаалла. 10 секунда хаалла. Нere кытаатын. Байбал киирэр да киирэр. Өссө биир эргиир киирдэ дуу, киирбэтэ дуу. Биэһэн икки эргиир Байбал Павел Друзьянов Дмитрий Петров төрдөн тоҕус эргиир. Петров Дмитрий төрдөн тоҕус эргиир. Дара Бэрэмэдэйдээх сүүрүгэ иккис бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста. Владимир Федоров бэрэмэдэйдээх сүүрүгэ төрдүс миэстэлэммитэ. Дьэрэ, Ньургун эргийэр. 15 секунда. 15 секунда хаалла. Дьэрэ, бүтэһик секундаларга манна күүскэ уолаттар эргииргэ кииттэлиэхтээхтэр. Владимир Федоров тутумугар сүрдээх үчүгэйдик эппит. Көрөбүт, өссө төгүл киирэр, характер холбонно. Өссө биирдэ киирдиэн харатыллар. Оо, дьэрэ да. 34 эргиир Ньургун Лавров Ньургун көрдөрүүтэ. Владимир Федоров көрдөрүүтэ. 39. 39 эргиир. Көрдөрүүтэ. Биир да маһы батах буоллаҕына, нол очколаах буоллаҕына, Дэрэ түһүлгэҕэ билигин кыһыл муннуктан Антон Тойтонов Нам улууһа күөх муннуктан күрэхтэһиибит лидерэ икки көрүҥ түмүгүнэн 5 очколаах Давыд Колесов таҕыстылар. Былырыын оттон мас тардыһыытын көрүҥэр Владимир Федоров Кыайыыны түспүтэ иккис миэстэҕэ Айхал Бүлтээһэп, иккис миэстэҕэ Никита Татаринов, үһүс миэстэҕэ Айхал Бүлтээһэп, төрдүскэ Павел Друзьянов, бэһискэ Борис Дюшков таххыбыттара. Онтон быйылгы түһүлгэ уолаттар эмиэ уон буолан киирсэ сылдьаллар. Икки кыайтарыыга дылы киирсэллэр. Онно бастакы эргиири көрүөххэйин. Антон Тойтонов. Давыд Колесов. Дьэрэ, уолаттар стартара бэриллэн эрэр. Дьэрэ, старт бэрилиннэ! Дьэрэ, уонна бастакы маһы Антон Тойтонов эрэллээхтик тардан, сулбу тардан ылла. Иккис маска олордулар уолаттар. Антон таһыттан ылла, Давыд иһиттэн. Мастарбыһын сүрүн судьуйата Саина Седалищева спортсменнары тэҥилээн баран дьэбилин старт стартовай. Ылыы эмиэ үрдэ элбэҕи билэр. Нера уолта бэлэмнэр. Хаан сатаххан чугаһат диэн сүбэ материалдар. Иннокентий Колесов. Нера старт бэрилиннэ! Старт бэрилиннэ! О, уонна икки Александр Антон Тойтонов кыайыыны итистэ. Уонна түһүлгэтигэр махтанар ылдьыбыттарын иһин. Бастакы кыайыы баар. Петров Дмитрий Бүлүү. Ол кэмҥэ биһиэхэ түһүлгэҕэ Алексей Ефимов, Дмитрий Петров таҕыстылар. Көрөн кэбиһиҥ, Алексей Ефимов хайдах турукка киирбитин. Уолаттар олордулар, оннуттан көрөбүт. Бастакы мас Ким диэки барар Алексей Ефимов бэрэммэт. Уота стойка атаҕын көрдө. Ол гынан барда Дмитрий. Дмитрий Петров тутан ылан бастакы маһылла. Бастакы мас Дмитрий Петров диэки барбыта. Дэрэ старт бэрилиннэ. Алексей тутта. Уонна бээтин диэки маһа тардар. Дмитрий Туталов! Сам биир-бииргэ. Алия Сарабей быраҕыллыаҕа. Алексей оттон көрдүбүт. Гол киссерин көрдөрдө уонна захваты Алексей Ефимов ылар буолла. Дэрахсан биир-бииргэ оттон бу биир маһы ылбыт бөҕөс бөҕөс Тимадьын Дмитрий Петров саҕалаата. Түмүк ааҕааһыҥҥа үрдээх элбэҕи билиэ хаачыстыба. Оо, Тарас стойкаадакка курдук Алексей. Алексей Ефимов! Хоту Алексей Ефимов Дмитрий Петров бастакы эргииргэ кыайтарыыттан аҕалаата. Кыайыылаах Владимир Федоров кыһыл муннук. Күөх муннуктан Павел Друзьянов Чурапчы. Дара старт бэрилиннэ. О, Владимир Федоров бастакы Владимир Федоров эрэллээхтик бээтин муннугар тарда, сулбу тардан ылла. Чэ, диэн старт бэрилиннэ. Ох, старды байбалылла. Тарбах, тарбах үлэтэ барда. Ох, дедо. Ох, Ахсан биир бирге. Павел Друзьянов. Сэрбиэ быраҕылынна. Сэрэбэй Байбал Друзьянов диэкки тосхойдо. Дьэрэ билин үс баарылаах тардыы. Биир бирге ахсаан. Дара старт бэрилиннэ! Спорный диэн буолла. Онно манна сэрэтии кимиэхэ бэриллэрий? Тыҥааһыннаах киси Владимир Федоров, Байбал Друзьянов. Байбал олох манна итэҕэтиилээх сүгүрүйээччитэ кэлэн олорор. А? Байбал аймаҕын да? Быраатын? Оҕолорум бииргэ үөскээбит Аа, дьэ доҕор. Фух, манна бэйэбит таҥаны таҥааһыммыт Дьэрээм, үрдээтэ. Владимир Федоровтар бааргыт дуу? Владимир Федоров, Павел Байбал Друзьяновтар! Друзьянов. Өссө биир сэрэтии баала Байбал Друзьяновка бэрилиннэ. Дьэрээм, Киистэтин көннөр диэн Байбал Друзьяновка диэн Болуоча мааҥҥаттан этэр. захваты киин биэрбэккин диэн сэрэтии биэрбитлэр. Дьэрэ, старт бэрилиннэ! Владимир Федоров! Владимир Федоров Ньурба! Онна тыҥааннаах киирсибит икки биир ахсааннар түмүктэннэ. Амусов Семен Чурапчы, Бэлэмнээлэр Лавров Ньургун Чурапчы, Максима Бархан Таатта. Миркатим Рахматуллин, Сэмэн Аммосов таҕыстылар. Миркатим Рахматуллин. Бөҕөһө Рахматуллин Мирхатим, Күөх Мылтан Аммосов Сэмэн Семен. Аммосов киирсэллэр. Бэрэ Миркатим тутта. Бэккэ хатаата. Дера Амма Богатыры атакылыр. Оксе Аксан Бирнал Миркатим Рахматуллин. Бастыгы маһылла. Дьэ, ити бар. Дера старт барылына. Ахсан 1-0. О, Ахсан 1-1-ге болла. Семен Аммосов, Демлен Сербей Семен Аммосов Ахсаны тэннээтэ. Сэрэбиэй быраҕыытын көрөбүт. Сэрэбиэй Кыһыл кыһыл муннуктан. Миркатим Рахматуллин туһугар. Миркатим Рахматуллин Күрэхтэһии тыҥааһына эргииртэн эргииргэ күүһүрэн иһэр. Дьэ, старт бэрилиннэ. О, Семен Аммосов! Ахсааны 2-1-гэ оҥорон кыайыыны ситистэ. Семен Аммосов ылла. Дьэ, Ньургун Лавров. Бу түһүлгэҕэ сүрэхтэниитин ааһа сылдьар Ньургун Лавров билигин хайдах мастардыһарын көрүөхпүт. Уоттар иккиэн. Күөх муннуктан Лавров Ньургун Чурапчы, күөх муннуктан Максимов Архан Таатта. Бэлэмнээлэр Тойтонов Антон, Нам, Ефимов Алексей Муома. Да-да-да! Ньургун Лавров! Уолаттар олох өрө күөрэйэн тахханнар стойкаластылар. Хара Ньургун Лавров стойканы харса оҥорор буолан биэрдэ. Ахсаан 2-0. Икки кыайыылаах уолаттар иккис эргииргэ көрсө түстүлэр. Алексей Дмитрий Петров баһыйа туппута, Антон Давыд Колесов баһыйа туппута. Антон Бэрэмлиэ маннатан үрдээн интэриэһинэй киирсии буолан эрэр. Бу бастакы киир кэнниттэн уолаттар иккиэн биирдии кыайыылаахтар. Онон дьэ кинилэр хайата кыайбыт турнирнай балаһыанньатын тупсарыахтаах. Оннук бу такой судья информатор Егор Яковлев олох үчүгэйдик эттэ бу манна кыайбыт мадьыны Боотур аныгыскы эргииргэ икки кыайыылаах дьоллоох балаһыанньата кыдьыллаппа тупсар. Дьэрэ старт бэрилиннэ Антон Тойтонов. Олох үчүгэйдик күүскэ тягалаан ылла. Антон Тойтонов бастыгыда Дьэрэ Антон Тойтонов биир нол ахсаанна кыайан Алексей иһиттэн ылан олорор. Чара старт бэрилиннэ. Дара Алексей бэйэтин диэки маһы сулбутардыах курдук балаһыанньата үөскээтэ. Ол гынан маанньа тарбах үөрүүтүгэр барда Антон Тойтонов. Оо! Уонна 2-0 ахсаанынан кыайыны иһитиэн Антон Тойтонов иккис дьоһуннаах кыайыыта иһитистэ. Мааҕын Давыд Колесов эмиэ 2-0 ахсаанынан кыайбыта. Антон Тойтонов нам! Тоҕус томторон юлурар иккис миэстэ миэстэни Дэрэ. Владимир Федоров кэнниттэн Дмитрий Петров бастакы эргииргэ Алексей Ефимовка 2-1 ахсаанна хабырыттарбыт, оттон Давыд Колесов Антон Тойтоновка 2-0 ахсаанынан хабырыттарбыта. Дьэрэ уотта стартка бэлэмнэр. Чэ, команда бэрилиннэ уонна спорнай диэн буолла. Иккиэн охтон хааллылар, онон дьэ Иккиэн тэбис тэҥҥэ бардылар. Э туох сборнай биэрдилэр, тэҥҥэ оҕуннубут диэннэр. Иккистээн дьэ билигин бастакы мастарын былдьаһыахтара. Эрэ уотта старка бэлэмнэр. Дэрэ старт бэрилиннэ. Давыд үлэлиир. Дмитрий тутта. Уонна биир нал ахсаанынан Давыд Колесов бастакы маһа диэки ылла. Күрэхтэһииттэн туоруур. Дэрэ старт бэрилиннэ. Давыд стойка адаккан баарталыыр. Атакалыыр уонна дьэбээдэн дьэкки тарбаҕы сүөрэн тардан ахсааны 2-0 оҥордо Давыд Колесов. Онон дьэ Дмитрий Петров иккис кыайтарыыта буолла. Давыд биир кыайыылаах иккис биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах үһүс эргииргэ таххар. Кыһыл муннуктан Владимир Федоров, Ньурба Ньургуна үс көрүҥ үс төрүт көрүҥ маастара уонна кинини утары Амма ааттааҕа Мирхатим Рахматуллин. Мистер Норт. Дара! Ахсан Бирнол. Владимир Федоров. Владимир Федоров үрдээх кыахтаахтык маһы ылбытарданыллан мас тардыытын күрээттэн тууруур. Дара! Старт бэрилиннэ. Владимир Федоров ахсааны 2-0 оҥорон иккис дьоһун кыайыыта ситистэ. Дьэ тоҕус томтор онньутун 2 122 сыл кыайыылааҕа Манчаары онньутун 21 сыллаах призера, республика призера Байбал Друзьянов таҕыста кыһыл муннуктар уонна кинини утары кини биир дойдулааҕа быраата бу көрүҥҥэ саҥа сүрэхтэнэ сылдьар Ньургун Лавров Сыланнар баргытты, сыланнар. Сылан Дьулун уолаттарын киирсиилэригэр бастакы мас Сылан Лавров Ньургуннар. барда. Дьэрэ, старт бэрилиннэ. Мас ортотугар турар. Оо, да Павел Друзьянов. Опыт баһарда бу киирсиигэ ахсаан иккинал Байбал Друзьянов үһүс эргииргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах тахсар. Аммосов Семен Максим Амархан. Охте, биир нога. Сэмэн Аммоһап. Семен Аммосов туотугар. Сэмэн Аммосов ахсааны биир наалаҕырда Архан Максимовтын кисситигэр. Сэмэн Аммосов кыыл муннук Чурапчы. Кыыл муннуктан Семен Аммосов биир нога Уонна күөх муннуктан Архан Максимов Таатта. Таатта чата Сэмэн бастакы эргииргэ кыайыылаах, Архан бастакы эргииргэ кыайтарыылаах, онон дьэ манна үрдэ баһарылаах киирсии. Старт бэрилиннэ. Дьэ старт барда. Сэмэн Намоһап үлэлиир, архан тутар. Дьэ тардар тардар. Дьэттэн киирсии буола турар. Уота хаамаллар. Оо! Дэтэ. Икки налах саннан көйнө түстэ Сэмэн Аммосов. Антон Архан Максимов икки көттөрүлээх мас көрүҥүттэн туораата. Антон Тойтонов Владимир Федоров. Владимир Федоров. Дээрэ, мас ортотугар старт бэрилиннэ. Кытаанах киирсибит. О, Владимир Федоров бастакы маһы бэйэтин диэки солбу тардан ылла. Дьэ, Ахсаан 1-0. Уларыйыы тахха илик Владимир Федоров кыайан иһэр. Онно Таблин захват саллара було. Антон Тойтонов чара барбыт, Олимпия сарыы. Илиитэ үөрэммэтэх туу, өр соҕус ылар. Хачайданаллар. Икки сэрии бэрилиннэ, онон икки нолга ахсааннаан Да, иккис сэратини бэрдэрэн Владимир Федоров кыайыыны ситиһэр. Ити быраабыла быһыытынан иккис сэрии Быраабыла диэн быраабыла. Дьара, бу уолаттар иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар, биирдии кыайыылаахтар. Эре Муома уола диэчилэр бааргыттуу! Мэҥэ Хаҥалас! Дьэр уолга тэбис тэҥнэр! Билигин Худье Дьэрэ старт бэриллээри гынна. Старт бэрилиннэ! Оокс! Давид Колеса пахсааны 1-0 оҥордо. Дьэ, старт бэрилиннэ уонна иккин алахсаанан көйнө диэн Давыд Колесов. Давыд Колесов халкы төрдүс эргииргэ тахсар. Алексей Ефимов үс эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туоруур. Киһилаҥ ыччаттара тахсаннар помостка олороллор, тэбилик маска. Кыһыл муннуктан Байбал Друзьянов төрүт многоборьеҕа спорт маастара, Манчаары Ньулар республика призера, тоҕус томтор Сахалыы кыайыылааҕа многоборьеҕа Саха Республикатын Уонна спорт Семен маастара, Аммосов тоҕус томтор оонньууларын икки тыһыынча үрдэки ыллаах муҥутуур тустууга кыайыылааҕа. призера, тоҕус томтор Сэмэн оонньуутун тутар, такылыыр, тоҕус томтор оонньуутун Сэмэн боруонса тутар. призера буолааччыта. Дьэ да, киирсии буолла. Санан сүрдээх үчүгэйдик тутан олорор тарбаҕынан. Оо, Байбал, Байбал Друзьянов Биир нога. бастакы маһылла. Да, стартерлерна. Алана. Байбал үлэлиир. Саман тутар. Оо, уонна Байбал Друзьянов Кино ахсаанынан кыайан иһитиһэн, төрдүс эргииргэ тахсар, онтон Хэмэн Аммосов икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах төрдүс эргииргэ тахсар. Лавров! Лавров Ньургун Чурапчы! Атах оонньуутугар спорт Антон маастара Тойтоновтан! Антон Тойтонов. Эҥсиэли хочотун боотура. Дебютант онтон манна эдэр саас уонна баай опыт киссиитэ буолар. Ньургун Лавров бастакытын сүрэхтэнэ сылдьар. Алта спортсмен хаалла. Онон дьэ бастакытын тыа бу биһиги Лавров Ньургун. Тара, барылынна, старт барылынна. Ньургун стойканы хар. Ньургун Лавров! Лавров Ньургун. Көр эрэ, биир нал ахсааннан. Мааҕын да стойканы көрдөрбүтэ, стойката быраата. Тэбиликтэн тэбинэн Ньургун Лавров куһаҕан оһох мадьыны буоларын биллэриэх курдукку. Сөпкө оҥордохторуна. Дара! Иккис мас! Старт бэрилиннэ! Ньургун диэки мас барыах курдук. Стойка атаккар туораккар. Антон тутта. Оо, дара! Оо! Ньургун Лавров! Ахсаан икки наал оҥордо уонна Антон Тойтонов курдук күүстээх баатыры мас тардыһыы көрүҥүттэн туоратта. Ньургун Лавров! Дьэ доҕор. Аҥардыы холоно сылдьар киһиэхэ күүстээх киирсиини оҥордо. Антон Тойтонов сүүрүүгэ бэлэмнэнэ барда. Буоллаҕына лидердарга таххан хөп, кини сүүрүүтэ эмиэ олус үчүгэйин билэбит. Давид Колесов Мэхалас. Дара Байбал Друзьянов. Павел Друзьянов Чурапчы. Яра букке мадьыныттан хайаты кыайтарбыт күрэхтииттэн туруктаах. Давид Колесов. Онон дьэ сүрдээх фитнестээх киирсии хайата кыайбыт үс бастыҥ иһэр олоро түһүөн сөп. Икки төрүт көрүҥ маастардара Байбал саха многоборьетыгар Давыд хапсаҕайга. Нэрэ старт бэрилиннэ. Давыд! Биир нолга Павел Друзьянов. Павел Друзьянов бастакы маһы ылбытарданыллах саам 1-0. Кара старт! Байбал Друзьянов! Уонна бу кыайыытынан Давыд Колесовы күрэхтэһииттэн туоратта. Икки улахан уолаттар тахханнар тэбилик маска олорбуттарыгар түһүлгэ тыына уларыйа түстэ. Hemen babanı burada tadlanmış. Давыд Колесов күрэхтэһиттэн туораата, Ньургун Лавров бэһис эргииргэ таххан олорор. Байбал Эрэһиниитигэр Чурапчылыттан Семен Аммосов уонна Күөх Ньурбаттан Владимир Федоров. Бара старт бэрилиннэ. Владимир Федоров Оксана биир нал оҥордо. Ньурба. Владимир Федоров. Ньурба Ньургунан Маалыкай Мааныта Владимир Федоров. Күөх муннуктан сылаҥ инникигэ туттарыччата Сэмэн Аммосов. Дьэрэ да. Сэмэн тутта. Владимир атаакалыыр. Ох, дьэрэ туора халкалар. Дара hemen тутта. Ол гына Максан Владимир Федоров. 2-0. Владимир Федоров эрэллээхтик кыайыны 2-0 санам Владимир Федоров. Төрдүс миэстэлэннэ. Билигин Владимир Федоров аҕыйах кэминэн Ньургун Лаврову кытта киирсиэҕэ. Хайалара ылар эбитий? Ньургун Лавровка улахан тургутуу. Ньургун Лавров дьиэсэ бааллар Боотур мадьыны утары олорор. Владимир Федоров дьиэсэ бааллар Яролох тебис тэҥнэ. Владимир Федоров ыалдьааччылара, үгүрүйээччилэрэ үрдээх элбэхтэр. Да-да! Старт берлинна! О, Владимир Федоров! Владимир Федоров туотугар. Дер уолтар маһы туттулар билигин дьэ хужестар биэрдэҕинэ уолаттар тардыга киирэн барахтар дьэ эһиилидэн Ньургун Лавров Чурапчылуха Ол грама икки налахсаанна кыайын этиэн Владимир Федоров мас тардыытыгар муҥутуур кыайылааҕынан таҕыста. Иккис миэстэҕэ Байбал Друзьянов уонна Ньургун Лавров Иккис миэстэ Лавров Ньургун үс миэстэ. Уонна түһүлгэтиттэн күүс сэниэ ылар. Күндү көрөөччүлэр, дьэ биһиэхэ маннаттан кытаанах киирсиилэр түмүктэнэллэр. Ол курдук тэбилик маска мадьыналарбыт тахханнар илин-кэлин түсүйүүлэригэр бастакы миэстэҕэ былырыыҥҥы көрдөрүүтүн хатылаан Ньурба Ньургуна Владимир Федоров таҕыста. Иккис бочуоттаах миэстэни Чурапчы Чулуута Байбал Друзьянов уонна үһүс миэстэҕэ Ньургун Лавров таҕыста. Онон Ньургун бу үс көрүҥтэн 12 оскуолаах сылдьар. Уонна билигин онтон биһиэхэ төрдүс көрүҥмүт сүүрүү көрүҥэ буолуоҕа. Уолаттарбыт 400 метрэҕэ биэстии буолан арахсаннар икки забегынан бириэмэнэн бастыҥы быһаарсыахтара. Онон көрүөххэйин, истиэххэйин, оннуттан бүгүҥҥү күммүтүн түмүктүүр уолаттартан интервьюну эмиэ хайаатар даҕаны эһиэхэ анаан ылыахпыт. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар. Дэрэ түһүлгэҕэ сүүрүк уолаттарбыт таххан турдулар. Ол курдук Давыд Колесов, Ньургун Лавров, Мирхатим Рахматуллин, Аркан Максимов, Павел Друзьянов. Эрэ дорожка татылытан Архан Максимовы ыырыллар. Дара уотта дорожкаларынан турдулар. Мирхартем Рафатуллин Үс дорожкаға Онна да билигин сүүрүү көрүҥэр икки забегынан уолаттар бөтүлүн кэлин түсүөхтэрэ. Аркан Максимов, Мирхатин Рахматуллин, Ньургун Лавров, Павел Друзьянов, Давыд Колесов. Дара уолаттар бэлэмнэр. Сүүрүөхтэрэ. Бары бэлэмнэр. Дара бардылар! Старт бэрилиннэ! Уолта бары тэбис тэҥҥэһэллэр. Ким да Бастакы миэстэҕэ мантан көрөрбүтүнэн Байбал Друзьянов таххыбыт. Иккискэ Мирхатим Рахматуллин, үскэ Ньургун Лавров, төрдүскэ Давыд Колесов, бэһискэ Аркан Максимов. Дэрэ бараллар да бараллар. Байбал Друзьянов бастакы. Иккискэ Мирхатим Рахматуллин, үскэ Давыд Колесов. Ньургун Лавров төрдүс. Аркан Максимов хитэн ааста. Финиш көтө түөрт дакыыга Байбал Друзьянов бастакы. Байбал Друзьянов бастакы. Иккискэ Мирхатим Рахматуллин, үһүскэ Давыд Колесов. Уота бириэмэҕэ үлэлииллэр. Байбал Друзьянов бастакы, иккис Давыд Колесов, үһүс Мирхатим Рахматуллин, төрдүс Архан Максимов уонна Ньургун Лавров бэскэ түмүктээтэ. Күөх Ньурбаттан Владимир Федоров Дэрэ иккис забег. Иккис забегка Хэмэн Оммоһоп, Ефимов. Антон Тойтонов, Дмитрий Петров, Владимир Федоров, Алексей Ефимов таҕыстылар. түмүгү көрдөрдө Лавров Ньургун Чурапчы. Бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 3 сөкүндэ 4,5 суотай. Иккис төрдүс ылла Максимов Архан Таатта 1 мүнүүтэ 15 суотай. Старт биэрдилэр, онтон иһиллэриэхпит. Дэрэ, стартка бэлэмнэр. Стартаадахтаабы диэки туораан Дэрэ, уолаттар бары турдулар. Бастакынан манта көрөрбүтүнэн Алексей Ефимов бастакы иһэр. Иккискэ Владимир Федоров таххар, үскэ Антон Тойтонов. Алексей Луччук, Төрдүскэ Дмитрий Петров, бэскэ Семен Амосов. Дьэ, Алексей Ефимов олус түргэн бириэмэни көрдөрөн баран иһэр. Төрдүһүнэн Дмитрий Петров уонна бэсиһинэн Семен Амосов ийэлэрэ көстөр. Дьэ, Алексей Ефимов анараа көнөнү түбүктээһиҥҥэ бастакы, иккискэ Владимир Федоров, үһүскэ Антон Тойтонов, Антон Тойтоновка Дмитрий Петров чугаһатар. Финиш көнөтө быһаарар буолла уолаттарга. Дьэ, Алексей Ефимов бастакы. Владимир Федоров. Алексей Ефимов бастакы. Иккискэ Владимир Федоров, үскэ Дмитрий Петров, төрдүскэ Антон Тойтонов, бэскэ Сэмэн Аммосов. Манан сүүрүү түмүгэ түмүктэннэ. Дмитрий Петров төрдүгүнэн уонна Сүүрүү көрүҥэ. Семен Амосов кэллилэр. Дэ, манна то сүүрүүгэ манта көрөрбүтүнэн Алексей Ефимов бириэмэтэ сүрдээх түргэн курдук көрдүм. Онно та билигин уопсай түмүгү иһитиннэриэхпит. Тагынды көрөөччүлэр биһигин нибитиэртэ Кэбээйи Иһигин күөлүттэн төрүттээх эмиэ Дыгын онньуутугар үрдэ элбэх сыратын ылбатын бараабыт оннуттан бэйэтин бу төрүт многоборье хайдыытыгар киллэрбит Кылаатын киллэрбит Иннокентий Колесов турар, оннуттан бүгүҥҥү күрэх туһунан ыйытыахха, оннуттан чуолаан тоҕус томтор күрэхтэһиитэ туох уратылаан туһунан эргиэххэ. Дьэ, Иннокентий, үтүө киэһэнэн бастакы күммүт түөрт көрүҥэ түмүктэннэ. Оннуттан бастакы ыйытыгым бу курдук буолар, эн бэйэн тоҕус томтор оонньуутугар кытта сылдьыбытын да, оннуттан кыттар баҕа санаа баарта да искэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Тоҕус томтороттон биллэн турар эмиэ күүстээх боотурдар киирсэр көрүҥнэрэ. Үксэ барыта силовой көрүҥ буолар, ол иһин чэпчэки ыйааһыннаах иһин уолаттар наһаа да киирсэ сатаабаттар, барыта силовой буолар. Мин ити Дыгынныыр иһин кэммэр наһаа тоҕус томторго киирсибэтэҕим. Дыгыҥҥа эрэ настройкаланааччым. Вот, оннуттан уолаттары көрдөххөттөн билигин аны туран бу күннэргэ хас да улууһунан күрэхтэһии буола турар дии. Ол иһин олох барыттан ыһылла сылдьаллар. Уонна билигин даҕаны көрдөххөттөн бу Чурапчыттан Друзьяна Байбал бүгүҥҥү түмүгүнэн лидердаан иһэр. Иккис миэстэҕэ Давыд Колесов эмиэ онто үһүс миэстэҕэ Федоров Владимир да. Таһасын өссө биэс көрүҥ баар, аны туох-туох буолуо биллибэт. Онон оттон тоҕус томтор мин киирсиэҥ өтө диэтэххэ оттон билигин бу көрөн ханна эрэ кыратык киһи иһин хайыыр. Маннык эрэ киирсиэх баҕа санаа кэлэн ылар. Та билигин да не поздно. Эһиил да киирсиэххэ дьарыктанам киирсэбин диэтэххэ да бириэмэ булан дьарыктанан сөптөөхтүк дьарыктаннахха. Уонна 10 киһи киирсэ сылдьар, 10 бөҕөс бары бэйэлэрин билсэр, күүстээх бөҕөстөр. Оттон икки хаҥа уол баар быһалаах дии. Биир ыстаннык уол, биир тустуук уол дии. Кэлэн холоно сылдьаллар. Ыстаныктар кэлин национальнай многоборьеҕа тэһин элбэх киһи көһөн эрэр буолар. Ыстаныктан көһөр үчүгэй буллаа дии. Ыстанык уолаттар барытыгар атахтарыгар күстээх буоланнар барытыгар как бы уже бэлэм курдук буолаллар. Дьэ уонна оттон Чурапчы бу дьоно сэргэтэ ыалдьааччылара хайдах курдук ыалдьалларый, күрэхтэһии атмосферата хайдаҕый бу сатаан кэлбэтэх дьоҥҥо ону кыратык кырдатар. Күрэхтэһии атмосферата мин оттон наһаа элбэх киһи кэлиэ буо дии санаабытым дьиҥинэ иһин мин элбэх киһи кэллэ дии саныыбын. Хасна өссө элбэх киһи буолар буолла ыһыах күнүгэр. Онтон ыалдьааччылар дөлбү ыалдьаллар, ити спортсменнары кытта хаарыска түһэллэр. Онтон көстөр фанаттыыллара. Миигин кытта эмиэ кэлэн хайыыллар, там дороолооллор, кэпсэтэллэр игин. Игин мин ырааттаҕа дьибиттээн бүппүтүм. Вот. Оттон маннык төннүөх ийэ санаалар үөскээбэттэр да бу күрэхтэһиилэри көрө сылдьаҥҥын. Оттон чиэһин эттэххэ наһаа үөскээбэттэр. Мин били приоритеттары ууран сылдьаҕым баа диэһин биир. Аны пока үлэлии сылдьабын, пока үлэлиэххэ наада. Оннук ба. Оннотон билигин чоҕуна биир дойдулаахтарын, бырааттарын Алексей Уваровскай, Яков Дмитриев, Артем Дьяконов киисээр дьыллар оннуттан уолаттарга хүбэм буола түһүлгэт ийэм А, онно обязательно булла дьэ. Онно обязательно тиийэбин дыгыҥҥа. Уонна ити бар эмиэ биир момент. Били кэбээйилэр бааллар дьэ. Ылы үс кэбээйи бар. Ол иһин как бы мин тохтуурбар спокойно тохтообутум били замена элбэх. Да, смена поколений, эдэрдэр бары олох үчүгэй кыахтаах уолаттар. Ол иһин Артем молодой Дьяконов эрдэ маннык өссө буһа-хата түһэн баран олох хайыр кэмэ кэлэр, боявна кэлэр. Убайдары кытта киирсэ сылдьан инник эдэр уол опыт баҕалаһыртаҕа дьэ. А то аны Дьяконов Эй, Уваровский Алексей уонна Дмитриев Яков эмиэ профессиональный спортсменнар тэнгэ диэри. А, мин хүбэм кинилэргэ нааттоохпа. Кинилэр бэйэлэрэ профтар ба. Чуолаан Артемҥа тиийэр буллаан дьэ. Оһох, мин оттон барылары эркэлэбин онно то общий маннык настрой барыларын кытта. То онно уолаттар иһин биир бэйэм уолаттарбын земляктарбын иһин биир поддержкалыыбын ба. Түһүлгэтэ тон туох секунданскай команда курдук секунданнар тэринэн сүүрэн-көтөн уолаттарга. Оннотон бүгүҥҥү күҥҥэ эн Владимир Федоровка сүбэһэтинэ оннотук көмөлөһөөччүнү сылдьаан дии. А мин Владимир Федоровка секунданныыбын. Владимир Федоровтыын мин кинини кытта хаҕалаабытым многоборьеҕа. Урут урукуттан көрөр этим многоборецтары уонна наар күрэхтэһиэхпин баҕарар этим гынан хаһан да дьарыктамматах этим бу многоборьенан. Аны Владимир Федоров дохсуҥҥа дьарыктанартаҕына тиийэн давай здорово, здорово там, давай мин эйигин кытта дьарыктанабын да диэн. Эн тугу оҥороргун оҥорон иһиэм диим. Уонна онно э давай чокка дьарыктаныахха диим. Уонна иккиэн дьарыктана аҕалаатым. Где-то март, март, апрель дьарыктанныбыт, онтон маайга отборочный буоларба. Бастакы отборочныйга бабаан кыттарын, мин секунданныбын, путевка ылла. Иккис отборочныйга мин кыттабын, аны мин путевкалаа истим. Аны иккиэн онно дьарыктана сылдьаммыт иккиэн дыгыҥҥа барабыппа. Аны миэхэ үчүгэй диэн бабаанныын дьарыктанар хапсаҕайга кини күүстээх, мощнай бары билэбит дии. Ол иһин хапсаҕайга миэхэ наар кинини кытта киирсэбин ба. Наар кинини ол кэнниттэн бэйэм тэҥнээх ыйааһыннаах уолаттарга киирдэхпэ уже чэпчэки буолар этэ. Бабааҥҥа атахтааммын көмүскэнэ сылдьаҥҥын киниттэн чэпчэки ыйааһыннаах киһиэхэ уже холку буолар ба. Аны мас тардыһыыга эмиэ оннук уже. Ол иһин күүстээх, кыахтаах уолаттары кытта дьарыктанахха киһи түргэнник эбиллэр ба эмиэ. Дьэ, оннуттан бу саха многоборьетын, төрүт многоборьены сэҥээрэн көрөр кэскиллээх эдэр ыччаттарга, дьарыктаныан баҕалаахтарга бэйэн ыҥырыы тылгын этэр. Мин ыҥырыы тылбын этиэм этэ даҕаны, маннык диэммин этиэм этэ. Да, национальнай многоборьенан дьарыктанар билин өссө кыра эрдэхтэриттэн хаҕалаатылар дьэ биһи бары ханнык эрэ спортартан кэллэхпит көрүннэртэн аны хаһан баар тэһин биир кэлиэххэ хаппа многоборьеҕа ону эдэр ыччаттар спордунан дьарыктанын диэм этэ спорт эмиэ эдэр ыччакка элбэх ааннары ыйталыыр киһиэхэ уверенность тэбэр уонна этэргэ диэри маннык биир этэбин да даже мин эти үрдүк үөрэҕи бүтэрбитим һэ үрдүк үөрэҕи бүтэрбитим армияттан кэлбитим уонна үлэҕэ стресскын сатыыр этим аны ханна барытыгар стаж стаж үс сыл стаж олох ылбаттар опыт көрдүүллэр ина аны ыарахан баа үлэ буларга этэ онтон дыгыннаатым Дыгыннаабыккын кэннэ уже хадда эрэ ааннар арыллан киирэн бардылар уже. Уже үлэҕэ киирэргэ холку кытта курдук буолбута. Ол иһин ити эдэр ыччакка этиэм этэ, спордунан дьарыктанын, чөл олоҕу тутуһун, оннооттон элбэх ааннар син биир арыллыахтара. Спорт элбэх аан арыйталыыр. Киһиэхэ уверенность эбэр, дух эбэр, здоровье чөлүгэр түһэр, күүһүрэр, кыаҕырар. Үчүгэй бу спорт диэн. Бастакы күммүт түөрт көрүҥэ бэрт тыҥааһыннаахтык, үрдүк күүрээннээхтик ааста. Уолаттарбыттан түөрт көрүҥ кэнниттэн үрдээх хатыһыылаах киирсиилэр кэнниттэн араа-бараа баран иһэллэр. Оннуттан хассын ытык Маҕаайы алааһыгар биһиэхэ биэс көрүҥ буолуоҕа. Ол курдук ох саанан ытыы, кулун тардыһыы, хапсаҕай, бэрэбинэ көтөҕүү уонна үс төгүл үс көрүҥэ баар. Онон хассыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик үктэнэбит. Уолаттарбыт өссө үрдүк таһымы көрдөрөннөр өссө сытыы киирсиилэри көрдөрүөхтэрэ. Онон каналга киирэ хоруктарыҥ, каналларгыт үллэстиҥ, чэгиэн чэбдик туруктаах буолуҥ. Салгыы иккис күҥҥэ көрсүөххэ диэри.